teia tautu. Kite ai Tonga i tāna tuanga i roto i teia rā nei, e tai tamahine tāna, ei taumiri nō tātou. Yes, happy Sunday, family. E pōtiʻanga teia i te ʻakakoroʻanga o te hepetoma Sāpati Kāpiti a ʻĒkālesia e toru i runga nei i Araura Putuputu. Inā, nā kōtou i ʻakarongo mai, ko te ʻĒkālesia Tautu teia, i raro ake i te ʻakatereʻanga a te ʻOrometua Tuakeu Daniel. ʻAere tātou ki te ʻĒkālesia Tautu, Vaipae. Kia tōpiri tātou i tō tātou ʻakakoroʻanga pure kāpiti nā roto i teia ʻīmene rāuni tei parāngiʻia e tātou te au konitara nō teia rā. Tei mātauʻia e tātou te ʻAkaʻiki, tō te ʻEvangelia, tō te ʻenua, tō te ture. Tei maʻata i roto i teia ngā tuanga e toru, e ora ana tātou i te aroʻa tupaka o te Atua i roto i teia avatea. Ko te mea ʻoki ā, kua roa tātou ʻakapoto i konei te aroʻa tō tātou kātoatoa i roto i teia avatea. Mātou teia ko te matakainanga mei roto mai Teitingara, e tū nei ki runga nō te ʻakaari i tō mātou ʻinangaro i tō tātou ʻakakoroʻanga i roto i teia rā, koia ʻoki te pure kāpiti o teia mataʻiti 2021. Te vai nei a Teitingara i tāna tuanga i roto i teia avatea. Mei roto mai i a mātou te tāvini o te Atua, ʻOrometua Te Akakonu, tō mātou ʻorometua ʻakangaro, ʻāre rā koe i a mātou te ʻakangaro koe. Tā tātou ʻāpiʻiʻanga, tā mātou ʻāpiʻiʻanga tei tomo i Takamoa, Caleb Maia, tō mātou au metua pakari, e tae ua atu tā mātou ʻānau tamariki. The principal. Koe te taʻi. E te principal tā manako nō teia au tau ki mua. E nō tupu maʻa Vaipae. Ko tātou ʻāpiʻiʻanga, te ʻāpiʻiʻanga. ʻĀpiʻiʻanga. E rā koa. Roto i te tirotiro, turuturuʻia i reira e tō mātou ariki, koia ʻoki Manarangi Ariki. Tāmarumaruʻia, poupouʻia ki te ngāʻi okotai i te pae o te ʻōire. Koia ʻoki tō mātou ariki, Manarangi Ariki. Mātou teia e ʻātoro mai nei i tō tātou ʻakakoroʻanga i roto i teia avatea. E 3000. E 3000 e taʻi ʻānero. Ko te ʻakatuʻeraʻanga teia. Amen. Tāpiri katoa mai ki te pae 3000 e taʻi ʻānero. Ko tōku metua vaʻine māroʻiroʻi e tomo ana ki te tumu ʻare o te Atua, Māmā Mākiriti. E ʻakamārama mai nei tō tāua ʻakakoroʻanga i roto i teia rā, e 20 tāra. Ko tō tāua mau moni teia o te konitara ʻĒkālesia. ʻAkamārama mai nei tō tāua ʻakakoroʻanga, tō mātou mau moni tō te ʻĒkālesia Vaipae, koia ʻoki Nora Maata Kitai. ʻAkamārama mai nei tō tāua ʻakakoroʻanga i roto i teia rā, e 20 tāra. Tāmarumaruʻia teia ngā tuanga e rua tei nā mua iāku e te ariki vaʻine, Manarangi Ariki, i tō tātou ʻakakoroʻanga, e 20 tāra. Kātoatoanga i roto i teia ngā tuanga e toru, e 60 tāra, tāpiri ki te pae teia 3000 e taʻi ʻānere, ʻaere mai reira, 3160 tāra. Amen. Kāre teia i te tāpiri. ʻĀre teia i tāpiri ake. Mei te mea te manako mea rā koe. Teia rā te challenge mei roto atu i a mātou. Me kua ʻaro koe ki Tautu, mei roto atu koe i Vaipae, nōʻou teia ka piki ake. Me nō Vaipae koe, ʻaro mai koe ki Arutanga, ʻāre i kore ake. Me kua tanu koe i tō ngutuʻare ki Vaipae, ʻāe, teia ia. Me kāre koe ʻaro mai ki konei, me kāre koe ʻaro mai ki konei, ka tū atu i te aranui, ka tāpū atu ia. Ia, ko te pātireia ʻua kia lockdown e Araura atu reira. E tauturu atu i tō tātou ʻakakoroʻanga. Nō reira, ʻāriki mai. 3,160 dollars. Tepania rā teia, e ʻakatuʻu ra i tā mātou ʻīmene, kāre te ʻīmene ʻōu, kāre te ʻīmene tai, e ʻīmene araatia. He moni ʻo Wi-Fi. E ʻakatuʻu ra i tā mātou, kāre te ʻīmene ʻōu, kāre te ʻīmene tai, e ʻīmene tia rā. E ʻīmene tuki rā. Kāre te ʻīmene ʻaipanga, e ʻīmene tuki. ʻĒrua ʻĀmene, tautauatini, ʻĒrua ʻĀmene, e ʻangaʻuta. Te Atua taoʻa. Tērā e lockdown. rā. Koutou ia kōti ē. A koutou ia kōti ē, te pōʻā mai nei a Tioni mā ia koutou, auntie ē. Son, mummy. Tātou ki Arutanga. Tino a konei nei. Teia ʻĒkālesia Arutanga tērā. E 3,324 tārā. E tātou e tiaki nei i tā tātou tally ʻōpenga i toutou. Mei mua ʻāriki mai i te ʻakameitakiʻanga a te Kōnitara ʻĒkālesia nō kōtou e te ngā ʻĒkālesia e toru. Nō te tikaʻanga ʻakaiʻeie nō tātou kia pukupuku tātou nō te ʻakakoro nō tā tātou rāi ʻīmene, kimi pape nō tō tātou, nō tā tātou ʻakakoroʻanga. Especially nō tō tātou ʻakakoroʻanga e tupu mai nei i teia mataʻiti. Vai ʻoe i muri i teia, e tanu tō tātou marama i te rare kāpitiʻanga tātou, e tae roa atu tātou i reira i te rā e ʻakaʻepaʻepa tātou i tae mai i runga i tō tātou ʻenua. Kia orana katoa te ʻOi Ariki i rotopū i tō tātou ʻakakoroʻanga i roto i teia rā. Kia orana kōtou katoa i te aroʻa o te Atua. Te tāvini o te Atua. Te Kōnitara. Māmā Pio. Tia Māmā Pio. Māmā Pio. Tērā. ʻĀriki mai i te ʻakameitakiʻanga a te Kōnitara ʻĒkālesia o Ōtaki nei. Konā. Ore. Tērā sista. Tina, tēti. Aunty. I roto i tō tātou rare kāpitiʻanga. Nō reira tātou kātoatoa, kia ʻakameitakiʻia te Atua o teia vaerua. Te ʻakamataʻanga tā tātou pureraʻa ʻĀpatea, te ʻakakoroʻanga o te ʻEpetoma, e tae mai kōtou e te Ātiana. Whirinaki mai ē, e vaitata nei tātou nō te ʻōwhera o te ʻakameitaki e tō tātou ʻokiʻanga i tō tātou au motu. Ko te mea e te ʻakatau nei, kāre paʻa e roa, pēnei te tiakina nei nānai e ora, ʻakamata atu i reira mātou i tā mātou pureraʻa. Meitaki paʻa kōtou e te ngā rā e Tītētō. Ka roa kōtou i reira e ora nei. Te tupu kia ʻoki mai e ʻakakoro ʻoki tō MOT i roto i teia rā. Nō reira ʻoki mai e pure, tā mātou pure ʻEpetoma i te ora. Mē mea, ka tae rā ki te ora, mē tae ki te ora, kua oti rā te ora, kua haere rā tā mātou pure ʻEpetoma. Nō reira e ʻokina mai nei ki te ora. Nō reira tātou kātoatoa i roto i te Ātiana. ʻĀriki mai i te ʻakameitakiʻanga a te Atua kia kōtou, tō tātou kāpitiʻanga nei i roto i teia rā. Teia te good news e. Iā koe e te Atua, teia te popinga i roto iā koe i roto i tāʻau ʻīmene, e 3203 tārā. Teia te popinga i roto iā koe. Mē tāʻotaʻiʻia tā tātou moni i rauka i roto i ngā ʻĒkālesia e toru, teia te meitaki, te manuia tei rauka e tātou i roto i teia rā, e 11,000 Pōkarakara. 11,000 te rauka i roto i teia 'apa ora poto 'ua. 'Āmene te Atua. Nō te tuʻanga e te Atua tā mātou i rave ki mua iā koe. Te Atua e, tō mātou Metua Tapu, tērā te kopinga tei rauka e te Atua. Ka ʻakapāʻino mai koe e te Atua i te ʻātinga i mua i tōʻou aroaro. Ka ʻakatapu mai e te Atua, e ka ʻakararei i teia moni. E ʻakatupu e te Atua te au ngāʻi tāʻau i ʻinangaro nei, e te ʻakatupu i roto i te monitara ʻĒkālesia e te Atua. Te Atua e, mou iā mātou ki roto i tōʻou ʻuʻana. ʻAkaʻoki iā mātou i tōna ake, tōna ake Metua. ʻAkaʻoki mai mātou kātoa e te Atua i roto i te pure ʻaiʻai, tāna ake, tāna ake pure ʻaiʻai e te Atua. I roto anake mātou iā koe e Iesu i teia nei, e tuātau ua atu. ʻĀmene. ʻĀe rā, i reira te iti tangata. Tā kōtou i ʻākarakara mai. Koia ʻoki ko te ʻakaotiʻanga i te Sāpati Kāpiti. Mei roto mai i ngā ʻĒkālesia e toru. Te ʻĀkona CRCC i tūtaki nei. ʻĒkālesia Tautu, ʻĒkālesia Vaipae, tērā katoa ʻĒkālesia i te Avarua nei, i Avarua nei, i Arutanga nei. Tēnā te puʻapinga tei rauka mai i roto i te ʻapa ora. E 11 tauatini e 1 tāra. E 11 tauatini e 1 tāra. So I hope you've enjoyed watching i te ʻīmene rāuni i roto i teia rā, mei roto atu i ngā ʻĒkālesia. Mātou e noʻo nei i te Ipukarea Araura ʻEnua, i roto nei i te Kūki ʻAirani, mei mātou ki a kōtou kātoatoa, kia orāna, kia manuia, ka kite.